Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Кеше үҙ ғүмерендә күп нәмәләргә ышана, өмөт тота. Бөтөнләй бер нәмәгә лә ышанмайым тигән кеше юҡтыр. Бындай һүҙҙәрҙе әйтеүсе булһа ла, үҙенең тыуғанына һәм ҡайсандыр үләсәгенә ышана. Шулай уҡ мин Аллаға ышанмайым тип әйтеүселәр бик һирәктер. Күп кешеләр Алланың булыуына мин ышанам тиҙәр. Әммә Аллаға ышанам тип әйтеүселәр булһа ла, Алланың ихтыярында йәшәүселәр бик әҙ булыуына беҙ шаһитбыҙ. Беҙ бала тыуғанда, никахлашҡанда, яңы өй һалып кергәндә һәм башҡа ваҡыттарҙа доғалар уҡытабыҙ. Алланың был доғаларҙы ҡабул итеп алыуына һәм дә ярҙам итеүенә өмөт тотабыҙ. Хоҙайҙың мәрхәмәте, шәфҡәте мәңге булһын инде тип изге теләктәр теләтәбеҙ. Доға уҡыр алдынан өҫтәлдә тоҙҙан башҡа ашамлыҡтар булырға тейешме, юҡмы, хәйерҙе нисек таратырға тип мәж киләбеҙ. Доға уҡыған кешенең ихлас, саф күңелдән Аллаға мөрәжәғәт итеүенә ышанабыҙмы? Ул доғаларҙың беҙгә һауабы бармы? Бәлки, ата-бабаларҙан ҡалған йолаларҙы ғына үтәйбеҙҙер. Аллаға ышаныу тойғоһо беҙҙе алдаштыралыр ғына. Уға иман килтереү, уның һүҙҙәренә буйһоноу хисе бөтөнләй юҡтыр. Ни өсөн был һорауҙарҙы мин һеҙгә бирәм әле? Сөнки мин дә доғалар уҡытҡан ерҙәрҙә күп ҡатнаштым. Үҙем дә уҡыттым һәм уҡыған кешеләрҙең һүҙен ни әйткәнен аңламаһам да, уның һүҙҙәренә ризалыҡты биреп, амин тип ултырған саҡтарым булды. Әммә тулыһынса ҡәнәғәтләнеү, ныҡлы ышаныу хисе булмай торғайны. Бигерәк тә дуға уҡыған кешенең Алла ихтыярында йәшәмәүен күреп, ишетеп белһәм, йөрәгем әрнеп, ризаһыҙлыҡ тыуа торғайны. Ниңә туранан-тура Аллаға мөрәжәғәт итмәйбеҙ? Икенсе кешенең үтенеүенә, юллауына мөхтажбыҙ. Тимәк, беҙ Хоҙай алдында гонаһлы икәнебеҙҙе таныйбыҙ, аңлайбыҙ. Әлбиттә, үҙеңдең гонаһлы икәнеңде таныу бик әйбәт. Ләкин йолалар үтәү менән генә гонаһтар юйыла микән? Изге яҙмала Иса пәйғәмбәр аша Алла бына нимә ти: «Көндә мине эҙләйҙәр, юлымды белергә теләйҙәр, дөрөҫ ҡылған, Алланың законын ҡалдырмаған халыҡ кеүек, минән ғәҙел хөкөм һорайҙар, миңә яҡынлашырға теләйҙәр», ти. Тимәк, Алла йәшәгән тормошобоҙҙы белә. Нисек гонаһтан арынырға? Уның ихтыярында йәшәргә нисек өйрәнергә? Әлеге тормошта йәшәүемдең маҡсаты нимәлә һуң? Бындай һорауҙар күптәргә тынғы бирмәйҙер тип уйлайым. Әммә беҙҙең изге Аллабыҙ, беҙҙең икеләнеүебеҙҙе, уның юлын табырға теләп ыҙаланыуыбыҙҙы алдан белеп, беҙгә үҙенең юлын күрһәтә. Ҡәҙерле радио тыңлаусылар, был юлды мин таптым. Икенсе тапшырыуыбыҙҙа Алла юлын табыр алдынан ниндәй тормош менән йәшәгәнемде, башымдан ниҙәр үткәнен һөйләп уҙармын.
Аумағы қадірлі радио тыңлаусылар. Бүгінгі тапшырылбызда үземдең тормышым турасында һөйләп үткем килә. Миңә 45 яш. 38 яшьтә иптәшем үлеп китеп, мин 15 һәм 16 яшьлек улдарым менән торып калдым. Бар ата-әсәләр кебек улдарымды нисек тыңлаусам, изгелекле, акыллы, бәхетле итеп тормыш юлына бастырырга дигән уй ташламаны. Үземдең уйдар менән төрле фикердәр йөритеп, Алланан һорап, уга мөрәҗәгать итһәм дә, үземдең көз тормышка ашырырга тырыштым. Әмма ни эшләптер, улдарым менән минең ара ераклашкан кебек тоелды. Улган гомеремде уйлап, үземде бәхетһез итеп тоеп, эстән әрнеп, үлгән иптәшемә рәнҗеп, уның үлүенә үзен генә гаепләп, көндәрем уза башланы. Ниңә был тормыштың миңә бер кызыгы юк? Яшәү безнең максаты нидә һуң дигән бик күп һораудар туа башланы. Без иптәшебез менән бер-беребезне яратып өйләнештек. Алдагы тормышыбыз үзенең серлелеге менән бәхетле булып кебек ине. Асылланыш хакта бер-беребезне яберләп кыскырышманык. Иптәшем 17 ел эчендә бер дә миңа кул күтәрмәне. Күрше тирәяктар, таныштар безнең тату яшәгәнебезгә хоклана торган иделәр. Ләкин нишләптер бер-беребезгә булган мөхәббәтебез көндән-көн хүрелә башланы. Иптәшемнең исүе ешайгандан ешайды, минең ризаһызлыгым, үпкәләп әйткән һүзләрем арткандан артты. Нисек булһа ла, татулыкты, мөхәббәтте һаклап калыр өчен кунакка йөреп, кунактар сакыра башланык. Мин иске булган җирдә яратмай идем. Иптәшем эсергә өйгә алып кайтты. Мине лә димләй башлагас, мин дә бик каршы килеп торманым. Әлдә был искелек озак дәвам итмәне. Иптәшем искелек менән афылынып үлеп куйды. Минең уның шулай яшьләй үлеп китүенә бер дә йәлләү хисе уянманы. Кирһенчә, унан гына гаеп эзләп, уны үлгән көе күрә алмай башланым. Туган җиргә, туган ырыдар эргәһенә кайткас, мин яңынан тормыш башлар кебек инем. Тик уларның гаиләләрендә дөньялары бөтен булһа ла, ирешү талашуларын күреп, бер-беренә каты һүзләрен ишетеп, бигрәк тә төшенкелеккә бирелә башланым. Миндә үләемдә куяйм икән дигән уйдар килгәндә балалар турасындагы уй еңеп сыга торгайны. Мин был тормышты еңеп сыга алмаганды, нисек минең улдарым бер терәкһез яшәй алырдар һуң дигән фикер еңеп сыга торгайны. Минең кесе улым үһүрлерәк булып үтте. Бигрәгендә уның өсөн хафалана торган инем. Алама юлга басып куймаһа дип. Күп тә үтмәй кесе улымдың сәерле, мөләем елмаюы, минең менән йомшак кына һөйләшүе күңелемә охшаһа ла аптырашта калдырды. Изге китапты йотлыгып укуы, адык алдында дога кылуы, ятыр алдынан тубыкланып озак итеп торуы бик сәерле ине. Ял көне мин әни Алла үзен тыңларга дип сыгып китә башлагас, кайда Алла үзен тыңлайһыгыз дип һоранам. Без ял көне техника йортында йыелышабыз, шаршамбы көне Үҙәк китапханаһында изге китап язмаларын өйрәнәбеҙ дип яуап бирҙе.
Менің қызыққаны бұл жауаптар менен генә тукталманы. Мин берәй нәмә белгем килһә, энәһенән җибенә тиклем төшенмәйенсә, туктамайым. Киләһе тапшырыуда был турыла һөйләп үтәрмен. Алдагы очрашуыбызга тиклем һау булыгыз. Tezlənib başıyam, Valla mine işit, Rəhmətimni minem, Hem koygularını. Tezlənib başıyam, Hem şul çok işitem, Yüreğim tibişin, Allah'ın tavışın, Tezlenip başıyam, Hem şul çok işitem, Yüreğim tibişin, Allah'ın tavışın. Sıklanıp min karım, Gökyüzün indi saf, Allah'ın yanında, Мәңгілік yoktılık, Yüreğim жылына, Şul yoktılık bilen, Gücüm tağı orta, Allah sözü bilen, Yüreğim жылына, Şul yoktılık bilen, Gücüm tağı orta, Allah sözü bilen. Tezlenip başıyam, Allah meni gafu et, Yanlışlarımны, hem günahlarımны. Şul çakta men anlayım, Allah ul izge saflık, Karangı yollarda ul birer